Peren district pra 93 volunteers 2 weeks Aapda Mitra training kurikena district te aji wapas punchiche. Etu training tu Nagaland Disaster Management Authority pra training dikena emergency time te basic relief aro rescue task kuribo nimite ase kuishe. Ahibi details sabo. Nagaland Disaster Management Authority pra natural calamities ahise koile kinika assist kuribo lage, itu laga icha pra takan itia Dimapur te 10 days training, Aapda Mitra training koi kena youth volunteers khan ke recruit kuri kena training kuri kena ahise. To moikhan yate Hornbill TV khan yate Jalukie te punchi na moikhan dikhi paise ki itu itia itu youth volunteers khan training kuri kena yate Jalukie te punchi na ase. To moikhan, moi cameraman ke dikhai dibole koi dibo. Itia moikhan yate ahi kena Jalukie te puncha homoi moikhan itia itu Aapda Mitra youth volunteers khan tu busti busti level te youth khan ke recruit kuri kena tahan ke voluntary itu natural disaster aha time te kinika assist kuribo lage itu la training dibo nimite tahan ke recruit kurina tahan Dimapur te 10 days training kuri kena itia yate Dimapur, Jalukie town te punchi na ahi ase. To aji Hornbill TV khan moikhan yate Dimapur, Jalukie te punchi na moikhan dikhi paise, jani paise ki itu Aapda Mitra volunteers tu natural disaster, especially yate hilly area te landslide nohoile bi earthquake aha time te kinika busti level te busti khan ke kinika assist kuribo lage itu nisap te itu nimite tahan ke itia busti alag alag pra tahan ke volunteers mati kena kun kun training kuribole mon ase tahan logo mati kena training di kena itia Jalukie te punchi na ase. Itu la program opor te alop janibo mon tu itu itia disaster management laga program tu kinika hoina exactly itu students khan ke kiman students khan ke recruit kuri kena training di kena ahise itu la alop koi dibi. Ami khan laga program itu la tu basically tu ki ase, Aapda Mitra training koine itu ase. To itu tu bosti community, in case disaster ekta bosti te nohoile ekta remote area te disaster hoise koile, itu laga responder tu thakibo lage. To itu la hisab te ami khan volunteers mobilize kurise. To bosti ba bishi bhal, bosti khan ba bishi bhal response di kena, a total of 93 volunteers ami khan laga district ba pathaise 2 weeks laga program karne. To eneka kuri kene takan training loi kene aji ponchi kene ase. Training tu Tolovi CTI Dimapur te thakise. To eneka thakise. To itu la training la category tu ase ki manu 18 to 45 years manu ke ami khan volunteers koine mobilize kuri kene eneka kura laga ase. To sir, moi janibole mon tu itu first time ase na Nagaland te enia mobilize kuri kena busti la side phale pra bi eneka training dia la ase na, na poila pra bi eneka kuri na ase? Training tu eneka disaster response responders khan la eneka training tu time time te tu hoi thake. Hoile bi on this large scale, like, eneka proper tahan ke institute te loi jai kene eneka training kura tu, I think this is one of a kind. Ena karne bishi bhal training thakise. To for further details you can, moi la, ami khan la volunteers khan ke hudile ki ki kurise etu khan sob jani pabo. To apni khan hudile bishi bhal. To apni khan itia training kuri na ase, to in case future te natural disaster khan ahise koile apni khan assist kuribole paribo na nai itia? Hoi, paribo, moikhan training loi na aise, paribo etia tu. Hoile bi training tu alop din tu alop lamba training dile bhal thaise. Moikhan bi jai ne bosti manu khan ke disaster tu ketia ahibo moikhan najane, to aise koile moikhan ki ki jani ne thakile bachabo paribo manu khan ke na. Etu ase. Acha, to itu eneka disaster management laga program tu bosti level te apni khan ke bi chance di ase eneka hikhabole. Earthquake hoile bi, landslide hoile bi, bishi ketia ahibole ase najane hoile bi, eneka chance dia tu apni khan training kuri kena aha tu kenika lagi ase? Moikhan bosti manu khan ke enika training dia tu bishi bhal ase. Inia training nadile to moikhan eko najani ne thakibo, hoile bi tahan inia program banaise, etu karne moikhan bi training jaise, jaine ki ki khan hiki na aise, etu tu bishi bhal ase moikhan karne, bosti manu khan karne bi. Etu natural disaster aha time te earthquake nohoile bi, etu landslide ahile bi, ki ki hoile bi, bosti level te assist kuribo nimite takhan ke training kuri kena etia ahi kena punchi ase. To ekta bhal khobor tu ajikali moikhan specially enia raining season te Nagaland te hilly area te landslide laga bi bishi, landslide hua la bi bishi ase. To etu laga importance loi kena etia bosti level te bi youth volunteers khan ke recruit kurina 10 days training di kena etia ahi ase. To takhan koa hisab te takhan etu volunteers khan tu etia basic tu jani kena bosti te jaise koile ki ki hoile bi takhan assist kuribole laga training loi kena ahise koina moikhan jani paise. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Hari with camera person Johnson for Hornbill TV, Jalukie. Aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.